Bien, bienvenue encore ce soir à la soirée de poésie du Clan des mots. Sous le thème, on aurait pu dire en blanc, la dame en blanc aujourd'hui, parce qu'il y a neigé pas mal, mais 5 couleurs. Le premier invité, M. Claude Lamarque, va vous présenter ses 5 couleurs. Le coq ou la coqueluche? Le coqueluche. 5 couverts. 5 coule œuvre. 5 5 synchronisés. 5 révoltes. Bible bleue, Bilbobit. 5 peaux rouges, endorminées, tannées. 5 incontinents, océan contenu béant. 5 entre blanches à barbe rousse. 5 athlètes annelés olympiques à tout brousse-pousse. 5 soit, swell, well, will, wallon, au bois, boulot, zone debout. 5 artifices, armée esti, ami speech, pisse au but, bus, transport articulé. 5 sous dur. 5 sous virage vert. 5 assise, fric brun. 5 Afrique, assis, assez seins nus. 5 Europe, en masse truc, stuffe, truffe. 5 Amérique, virage, amour, cache-cache. 5 Océanie, trempe globale, tempes à côté. 5 sous 5 piastres, pilastres, pile ou face, à claque, clope. 5 Athènes, Spartio, art martien, marteau russe. 5 en antenne, nerfs, nerveuse, à bout des doigts, une main. 5 dur, ceinture, 5 clos dur, 5 soins, sainteté, inquiété, quittance. Il y a 3 pages, pas 5. 5 quétaines. 5 à bout de verre. 5 prix, ville, liège close. 5 couleurs de terre ruante. 5 couleurs de peau pauvre. 5 chaleurs climatiques, phase lunule. 5 fois rien, 5 fois d'airain, foie gras. 5 atouts, pique, assiette par 5 balles de golf. 5 sacrilèges légers, crotte de nez, David, Goliath. 5 minutes du peuple peuplé d'innombrables humains sots. 5 sauts dans le vide, 5 parachutes, 5 secondes d'extase. 5 magie, basse monnaie sur le sous-bas étage, 5e sous-sol. 5 canettes vides, 5 arlettes vissées de fond, 5% pur sang.
5 coules, 5 couleuvres, 5 scènes saintes, 5 planches plaques, 5 tablettes fixes croisées, 5 calvaires de tempéricris, 5 algues altères atterris terrain, 5 à terre, 5 à l'air, 5 cintres, 5 addons cigarettes, tu tournes à 5. 5 arrêts, 5 critismes, 5 à 6 assises, 5 charismes blancs, sépulcre gâchis, tarte sucre, 5 couleurs grises, pâles, brume, rhume, runes agir, 5 verres de pluche, pruche, plus pur vert, perte verdure. 5 roues de bouge, bougre, rougi, bougie, allumeur, coulisse. 5 ardeurs, bleu, beige, bègue, blouson, cuir, manche bleu. 5 sasseurs, assis sur 6, jaune, as, pique, carte à table, poker. 5 roses, épinal, pain gris, mauve, mélange au vert, levé, chin. 5 pardons, du cru, du dire, du fond, du pourtour et du portier. Votre humble serviteur, fendu en 5, feng shui en huître, fenouil en nouille, fainéant au néo-néant, farfadet en fanfare. Oh. Notre prochain invité, c'est notre amie Tamara. Parfois, dans le sombre moment d'insécurité, je me dis que je devrais tout quitter, abandonner ma vie comme on glisse hors des vieux habits, tout laisser derrière soi, sans regret, sans tourner la tête, silencieusement quitter ses ennuis, partir loin, en quête. Mais je reste vissée là, car l'angoisse me guette. Parfois, dans des grands moments de lucidité, je me dis que je dois élaborer des projets lumineux, grimper, escalader les tâches exagérées, la montagne des défis que j'ai moi-même échafaudés. Mais juste au moment de faire les grands bonds, je perds mon élan d'aller à fond. Je me contente de peu et j'arrête, car le vertige me guette. Parfois, dans les moments d'une grande insouciance, je vais recommencer une nouvelle ronde. Je ne veux pas perdre qu'une seconde. Je tourne, je danse, j'accélère la cadence. Je tourne, je danse, j'accélère la cadence. Essoufflé, étourdi, je fais des stepettes. Mais soudainement, j'arrête. Car l'ivresse me guette. Parfois, dans les moments de grand désarroi, j'écris des slams, des torrents, des blablabla qui se précipitent de mon cerveau fiévreux. Je turlute, je culbute, je joue avec les mots sans trop m'en faire, et soudainement je bloque sur la grammaire. J'arrête, car la confusion me guette. Avancer, foncer, freiner, reculer, j'y vais-tu ou j'y vais pas, élan des vies qui pulsent, une arythmie du cœur en tracas. Faire du surplace,
s'effaçait devant trop de choix, s'épuisait, hésitait, prendre des postures controversées. Trop ou pas assez? Quelle est la golden rule dans ce monde capoté, dans cette course effrénée? Serions-nous prêts à nous questionner? La parole est d'or. Or, le silence est l'un des plus grands et très rares trésors. Mais les bruits, ça nous désanime. Le pecha-kucha commence aussitôt. Hop, la vie, on n'a pas fini. Désarroi, blablabla, les stepettes, insouciance et le projet encore plus lumineux. Le kaléidoscope n'arrête pas, même si la mort nous guette. Hop, hop, la vie, et on est reparti. Notre prochaine invitée, Josée-France Tremblay. Bonsoir. Deuxième fois pour moi. Toujours aussi nerveuse, mais ça va bien aller. J'ai compris. Avec le temps, j'ai compris. J'ai compris que rien n'est tout noir, rien n'est tout rose, rien n'est tout blanc, rien n'est tout gris. Avec le temps, j'ai appris. J'ai appris à apprécier. Apprécier ces temps gris. Avec le temps, j'ai compris qu'il fallait des temps gris. Des pluies à fendre à laine, des tempêtes de pluie, où les arbres se déchaînent, que les feuilles tremblent, que ton cœur chavire de peur. J'ai compris avec le temps que sans ces temps gris, je ne pourrais m'émerveiller devant le soleil, ce soleil jaune brillant, ce soleil hallucinant. Je ne pourrais m'émerveiller devant ce ciel renversant. Je ne pourrais sourire à ce décor si féerique. J'admire les temps gris. Pourquoi être triste? Pourquoi être en maudit? Pourquoi être rempli de tristesse? J'ai appris à aimer ces temps gris. Après cette pluie, j'aime aller dehors. Dehors, ça sent si bon. Cette odeur est divine pour mes narines. Sans ces temps gris, je ne pourrais aimer ces couchers de soleil si exaltants, si hallucinants. Le mélange du rose, du bleu, du mauve m'épanouit de bonheur. Avec le temps, j'ai compris que je ne pourrais m'épanouir devant ce décor enchanteur. Avec le temps, j'ai compris, rien n'est plus beau que de voir un arc-en-ciel. La beauté de ces couleurs multicolores m'envoûtent. Je suis fascinée par sa beauté. Avec le temps, j'ai compris que je ne peux détester la nuit. Sans la nuit, je ne pourrais admirer ces couchers de soleil. Ces couchers me fascinent énormément. De chez moi, là-haut, sur ma montagne, avec la vue sur l'eau devant chez moi, je n'ai pas besoin de partir loin. Juste me mettre devant ma fenêtre, c'est tout simplement féerique. Je suis chez moi, j'admire ce décor. Avec le temps, j'ai compris. Pour mieux apprécier la vie, je vais apprécier ces jours de pluie, apprécier la tombée de la nuit, apprécier la beauté de notre terre. La couleur du ciel est fabuleuse. Cette couleur peut faire rêver bien des gens. Moi, j'ai cette chance d'admirer ces couchers de soleil avec la vue sur l'eau. Le mélange des deux peut faire rêver bien des gens. Cette vue m'a permis d'apprécier ces temps gris, d'apprécier tous les temps, de voir la vie autrement. Rouge. Quand tout devient rouge, mon visage vert malade devient rouge-feu. Rouge-feu à l'idée d'aller à l'hôpital. Mon visage vert malade est rouge-feu à l'idée d'entendre. Mon intérieur est rouge-feu à l'idée d'attendre. Mon intérieur est tout rose quand je vais bien, mais attention, quand je suis haute en émotion, quand je suis en pleine angoisse, quand j'ai peur, quand je suis en colère, mon cœur change de couleur, mes larmes changent de couleur, mon âme change de couleur. Plusieurs teintes de rouge prennent forme, plusieurs teintes de rouge vibrent en moi. Les couleurs sont le quotidien de ma vie. Les couleurs font partie de notre vie. Le jaune soleil est le jaune de mon sourire. Il apporte une chaleur à mon cœur. Il regarde mon cœur rose. Il apaise mon cœur rose brillant. Il aide mon rose à reprendre vie. Lorsque le rouge danger s'emporte de moi, lorsque le rouge colère s'empare de moi, je suis une fille sensible. J'ai besoin de jaune dans ma vie. J'ai besoin du vert aussi pour me dire quand c'est périmé. Je ne me fie pas aux dates, je me fie au vert. Mais quand je vois du vert, attention, je peux devenir rouge colère. Je ne regarde pas les dates, car chez moi, tout est fait maison. Il n'y a pas de date. Quand je me lève,
j'ai envie d'un pain, c'est du pain fait papa. Quand j'ai une idée en tête, que ça se passe autrement, oui, je deviens rouge colère. Par exemple, quand j'ai envie de savourer une belle tranche de pain, c'est avec toute ma hâte que je prends le pain dans son sac blanc, transparent. Je le prends dans ma main. Qu'est-ce que je ne vois pas? Je vois du verre moisi sur ma tranche de pain. Mon visage devient donc rouge colère. Je prends ma tranche et je la jette. Je n'ai plus envie de manger. Toute ma hâte est partie. Je hais le verre moisi. Comme si tu m'offrais une banane noire. Je deviendrais rouge colère. Je ne la mangerais pas. Cependant, je peux dire oui à une belle banane jaune que j'aurais envie de la dévorer. Maintenant, la seule chose que je peux m'empêcher de boire, c'est ce verre moisi sur cette tranche si alléchante. Ce verre moisi qui m'empêche de savourer avec hâte cette tranche de pain. Pourtant, je n'ai plus envie de rien. Je deviens rouge colère. Je suis rouge colère. Je jette ma tranche de pain avec toute ma fureur. Je me contenterai seulement d'une une belle banane jaune. Ne m'offrez surtout pas une banane verte, ni même une banane brune. Avec quelques petites taches brunes, vous pouvez m'en offrir une. Je ne pourrais dire non. C'est avec mon plus beau sourire jaune brillant, que je vais vous dire oui. Les sensations dans mon intérieur ne seront pas noires de fureur, ni même rouges de colère. J'aurai un cœur tendre, un cœur rouge cerise, comme sur l'air gâteau forêt noire, ce gâteau qui nous donne envie de prendre du bout de notre doigt. Cette petite cerise rouge reluisante, nous avons envie de la déguster avec notre langue rose peppermint, de la lécher du bout de notre langue, à en faire envier tous ses yeux clairvoyants. À l'idée de nous voir manger cette petite cerise, couleur rouge amour, la couleur du désir, rouge amour, la couleur de la passion, rouge amour, la couleur de l'adoration. Je dois faire attention quand mon cœur s'emporte du rouge passion. Quand celle-ci s'éteint, elle devient rouge feu. Ça crie au danger. Mes larmes coulent. Ces larmes deviennent noires de fureur. Autrement, si ces larmes deviennent rouge danger, elles deviennent grises. Elles deviennent grises de tristesse, grises de peine, grises de désespoir. Quand mes larmes sont grises, elles ne peuvent devenir noires. Quand mon cœur explose de mots, je parle et je pleure. Je pleure toute ma tristesse. Mon cœur redevient rose comme une fleur. Tout mon cœur sent bon, car j'ai envie de me parfumer. J'ai envie de me mettre belle comme une rose. Le rose m'apporte quiétude et sérénité. Merci. Wow! Prochain invité, on demanderait à Gabriel Bédard. Donc, mon poème s'appelle Oppression omnicolore. Indigo, l'échymose sous jointure, tracé lacrymal couturé de suture. Elle, tenue de se limiter à la couture, aurait été échue, pure blessure de ceinture. On l'enfonce en sa gorge ce rose, plus fielleux même qu'une nécrose. La confinance se moule morose, qu'il l'assassine si en sortir elle ose. Joue imbibée de cramoisie par cette passion imposée, cette hérésie, horreur affadissant toute magie, domination qui tous révolte assagie. Ce voile masquant cette chair noire, assombrie dans la violence et sa gloire, que tant désire se dérober à voir, la mort par cette misogynie avare. Vers fausse compétition, envie claire, plus exquise, mieux conquise, moins angulaire, inégal se noue, il s'avère, sous cet enseignement pervers. Bravo! Marie Chantal. J'ai rien qu'une couple de petits mots vous dire pour mon introduction. Attachez vos trucs, parce que j'ai tout donné à soir. M comme Molotov. Hier, nos cendres ont bleui la pulpe du fruit de la passion. Le bris de notre liaison a fait taire les salves des fusils d'été qui autrefois avaient salué dans la nuit boréale notre premier baiser. Tombé sous le mortier insidieux de l'axe de nos orgueils combinés. Toutefois, mort non sans laisser derrière lui une curieuse sensation, traînée d'huile poisseuse au reflet irisé, directement du cocktail pour s'enflammer au contact de nos lèvres de silex, l'or de ta voiture semblait délavé comparé aux étincelles retrouvées. Chaque toucher pulvérisé en fine couche de plomb,
chaque respiration perçant sous nos paupières, en bouquets de milliers de chandelles romaines, plus blanches que la vision du zéro absolu. Si aucune matière ne peut se mouvoir dans ces conditions, explique-moi les mystères de la téléportation, s'étant produite quand ton lit est venu frapper à la porte par la seule force cyclique d'une parodie d'intimité et ses collisions faisant rougeoyer la ligne sur le thermomètre. Jusqu'à combustion complète de l'énergie dissipée, les alliés qui ne sont plus se réincarnent périodiquement pour un instant au paradis, habillés de leurs trous d'impact noircis, fiers vestiges de leur impitoyable lutte, capitulant côte à côte dans la même tranchée. Merci. Chacun dans sa bulle d'un humain carré émet un immense volume de code aux 80. Un pourcentage aberrant de ces messages chiffrés, par malheur, se disperse entre la voix et la synapse. Ouvre la bouche et déroule le télégramme, grimace frisant le ruban de papier autour de boucles sonores bien serrées. Il est difficile de découvrir sur quelle longueur d'onde il faut se connecter pour de ton discours tirer le maximum d'authenticité. Dans un monde idéal, ce serait la même que celle générée par tes mains dansant sur le clavier. Mais inéluctable est le déphasage entre les sinusoïdes qu'elles dessinent et leurs variantes passant dans les filtres auditifs, teintant s'en allant toujours croissant. Pianote-moi une sonate en gamme chromatique pentatonique, pouce bipolaire envoyant au choix vers les abysses océanes ou la stratosphère en aquarelle plus diluée, index à la pointe de titane acérée fendant l'air de ses tranchants jumeaux, désignation et accusation, majeur dédaigneux des conventions, éclaboussant tout ce qui se place en travers de son chemin, de ses insultes boueuses mais presque phosphorescentes sur les sentiments du receveur. Annulaire autour duquel s'enroulent les promesses dorées d'une couche d'immortalité, toujours gâtée par les malentendus tels l'eau régale, cherchant des amours innocentes à dissoudre. Auriculaire, portant sous sa pression verdoyante les rares moments de télépathie, les amitiés perpétuellement fleurissantes et le rosé de rire qui rend la couleur concentrée. La main adroitement combine le spectre entier des émotions pour créer des nuances dont nous n'avons encore jamais entendu parler. Seul un cryptographe chevronné pourrait dégager la réelle teneur de leur infinie subtilité. Malheureusement, ni l'un ni l'autre n'avons ce talent de bien interpréter. Nous sommes réduits à répéter les erreurs du passé. La guerre froide menaçant à jamais d'éclater, au moindre message mal décodé, toi la NSA et moi le KGB. Michelet, c'est ton tour de venir nous parler d'amour. Saluton. Et vous aurez compris que mon dernier dada, c'est l'espéranto. Une 5e couleur circule, tel un papillon vert prospectus, entre un bleu lessivé, incrédule, le jaune acquiescement d'Erectus, les pourpres colères qui s'émulent, d'oranges épluchures questionnent, mes prismatiques décorum. De loin, sur leurs chevaux, assoiffés d'authentiques accords, quelques porte-flambeaux chantent encore. Bariolés d'utopie, chantent encore la vie à venir, en vers espéranto. Imago io mancas, exemple paradis, infero same accia, sumnia civilis, videblas sur cielo, vivas ciu en paz, kai mancas en
mondo c'è piando, cai la religia, immagini moi, viva das nun en paz. Lui dirás, revémoslo, será tío, Nicolás mi esperas que ya ha dicho espiarme, que hay mangas posedas hoy. Nei mageblechu sen la malsa la vido ni gioie vivos blu in manu chiu amoi cum lo jazz en la monde. Vous direz que je rêve, mais je ne suis pas la seule. J'espère qu'un jour sur la terre, tous les hommes vivent en moi. E chi amrego stan sur terra, almeno stago e sei massato, ne plus premego la misère, se mi amestos mortai fratto, en la longega vivo c'è, en chiu pelas din la sort, ai ciui viva, ciui mort, ni travis nur supero consacré, comme les hommes vivront d'amour. Il n'y aura plus de misère, et commenceront les bons jours. Mais nous serons morts, mon frère. Ai chi amrego stan sur terra, troubadorillos la soldato, por la milit, por la cancer, sed niam estos mortai frato. Dans la grande chaîne de la vie, pour qu'il y ait un meilleur temps, il faut toujours quelques perdants. De la sagesse ici-bas, c'est le prix. E chi amrego stan sur terra, almeno stai sen malsato, ne plus premegos la misère, se niam estas mortai frato. Et quand les hommes vivront d'amour, ce sera la paix sur la terre. Les soldats seront troubadours, mais nous serons morts pour frères. La prochaine invitée.
Marie-Josée, on t'attend avec impatience avec tes beaux poèmes de Georges Larouche. À la dernière soirée de poésie, mon grand frère nous a dit qu'il j'aimerais ça qu'à la prochaine soirée, on fasse un hommage à Georges Larouche, qui était un poète de Jonquière. Et maman m'a appris ce soir que c'était un avocat aussi. Assez spécial, disons, une personne très originale. Alors, la préface de ce petit ouvrage. Si on lapide ceux qui font bien, que ne ferait-on pas à ceux qui ne font rien? Dans la province, il existe une immense vallée dont le nom a toujours surpassé celui de principauté. C'est le pays du Saguenay. Il est déjà divisé en 4 comtés, en attendant que d'autres encore soient ajoutés. Quand Dieu sépara la terre des eaux, il fit alors en cette future province 2 chenaux. Il en fit un grand, long et beau, et avec l'autre, il fit un joyau. Ceux qui veulent le voir n'ont qu'à prendre la fameuse glissoire qui s'appelle, en langue canadienne, la voie saguenéenne. Et ceux qui restent là-bas, et qui ont été fourbus par les tracas, comme fin de leur souffrance, ils l'appelleront le chemin de la délivrance. N'importe qui pourra l'appeler autrement, cependant, pourvu qu'on nous laisse passer dedans. L'important n'est pas son appellation, mais son heureuse et merveilleuse confection. Car, tôt ou tard, les noms disparaîtront, et il ne restera que le superbe tronçon. L'utile et l'agréable se sont enfin donné un rendez-vous pour unir délicieusement la cité de Champlain avec chez nous. À part ce trait d'union inégalable, des formes, des lacs, des montagnes et des contours. Il n'y a rien d'échangeable sur le parcours, car presque chaque jour, la forêt change ses atours. Comme les nuages et les volages, elle s'étend dans l'immensité sans s'y promener. Mais presque chaque jour, elle se revêt avec une grande habileté. C'est pourquoi, dans la table des matières que je fais, les dates serviront le plus à la faire connaître en ces traits. Ça, c'était ça. On a ouvert cette voie par la puissance des machineries les meilleures. Moi, j'essaie de l'ouvrir à l'âme par la force de mon cœur, en ajoutant celle de mon imagination, même si mon cœur en doit augmenter les pulsations. Malgré tous les tracas que je me suis donnés, je me demande cependant si je réussirai à en sortir un beau nouveau-né. Pourquoi ne pas se renseigner et voir le Saguenay, où tant d'efforts se sont multipliés? Il faut que l'esprit sache descendre dans les vallées. Et ensuite, il faut qu'il s'élève et plane vers les cieux étoilés. Se promener dans la clé du Saguenay, dans l'azur îloté de blonds nuages, en faisant de beaux ronds en long. Voir toutes les parures des bois verts, démêler leurs diverses chevelures, admirer les ondulations chatoyantes, voir les côtes côtoyantes, voir l'ouvrage dans ses nombreux côtoyages, voir les pentes élégantes, si plaisantes à la vision et si commodes au transport. Venir moissonner l'allégresse des beautés et jeter quelques jalons dans l'immense réservoir de notre avoir que nous avons perdu. Un nouvel arc-en-ciel. Le vent dans les arbres est pris, et à travers ceux-ci, je l'entends cribler mes soucis. Le vent dans les arbres va, comme va l'eau dans les chutes Niagara. Dans le Saguenay, l'eau se déroule en d'innombrables houles. Là-bas, les nuages en haillons me rendent les montagnes hors de vision. Et pendant que j'écoute tranquillement la musique ineffable du vent et son divin langage, dans les jeunes oreilles des feuillages, le soleil est disparu en se cachant dans les nues. Toutes les beautés du Nord sont alors devenues marbrées, et sous la puissance du vent, comme effarées. D'où je suis, je domine les couvertures, et je suis en face d'une sublime nature. À travers des sommets verts, je vois sur l'herbe d'un vert tendre des filets de lumière.
Et au-dessus, les nuages en boule rose se superposent les uns sur les autres. La vue est trop grandiose, j'en échappe une bonne dose. En vérité, c'est beau. Des monts altiers avec toute la combinaison du soir, du vent, de la pluie et des rayons. Et voilà que, au ras du temps, s'élève un incendie qui s'étend sur Chicoutimi. Pas un pompier ne pompe, à moins que je ne me trompe. Quel soleil couchant qui s'étend sur les nuages blancs. Et l'incendie monte, cordé en vagues agitées. Tout le nord est Sainte-Anne de l'autre côté, et tous les immenses carrés des communautés deviennent rouges et ensanglantés. Tout se rougit et se mauve du haut du ciel jusqu'en bas des côtes. Même les petites flaques d'eau dans le chemin sont tout de rouge saignant. Quelle cargaison de couleurs se dessine entre les crêtes, les clochers, les tours et les monts. Les oiseaux babillent et chantent. En cette apothéose que fait le soleil, ils se croient au réveil. En vérité, messieurs et mesdames, j'ai vu cela en haut du chemin Sidénam. Je n'ai jamais vu une telle folie dans le ciel, même en rêve, en plein sommeil. Il était chargé de pourpre, de mauve et de rose, se déployant presque à vue d'œil, poussé par le formidable vent, qui allait, soufflant à pleine bouche, en laise bleue, filant à tire-d'aile, semant du violet partout dans le ciel. Et je m'en reviens dans le chemin, parce que le ciel, en repliant ses rubans, l'incendie s'est évanoui. Ce que je viens de relater a été croqué sur la dernière montée où la voie saguenéenne devait arriver. Le 5 novembre 1949, 2h PM. Québec à Jonquière. Albert Vernet, chauffeur d'autobus, autobus 86. Mais ça, c'est le titre. C'est pour ça que je voulais au moins vous en dire un. Oui. J'arrive de Montréal, presque mûr pour l'hôpital. Je suis fatiguée, épuisée. Ah, si je pouvais rester. Mais je pressens ce qui se passe là-bas, ayant vu les arbres à partir de Donnacona. Une neige pourrie tombe sur la ville, et on ne voit aucune lumière qui scintille. Les arbres chargés de blancheur ploient et dégoûtent. Serait-ce ainsi tout au long de la route? Les branches sont chargées de neige blanche, ressemblant à du flima qui fait courber leurs bras. Chaque arbre est un joyau délicat qui sert à la nature à étaler ses ébats. Il expose une tapisserie qu'on ne peut vendre à aucun prix. Il expose une tapisserie qu'on ne peut vendre à aucun prix, tels ces tableaux d'art qui n'ont pu être peints encore. Jamais, ô ma forêt, je ne t'ai vu un si bel aspect. Dans tes flancs se dessine une couleur gris-bleu tirant sur le blanc, avec tes épinettes chargées de blanc ainsi que les sapins. Ô nature, sur toutes tes merveilles, tu ajoutes encore des guirlandes à toutes les dentelles. Qui pourra te chanter dans l'état où je te vois et dire toute la vérité sur tes envois? Je croyais bien te connaître, et aujourd'hui, tu es encore étrangère à mon être. En endossant ce blanc lacté, mon cœur de toi ne peut se rassasier. Et à travers cette blancheur, je perçois sous tes branches des antres de noirceur. Un moment, j'ai regretté d'être partie. J'ignorais, hélas, la valeur de ta robe d'aujourd'hui. Et sur la multitude de tes petites trompes, sans cesse la neige blanche tombe. Des nuages en petit velours s'émiettent en chiffon soyeux sur les splendeurs de tes contours. Les poussées fines et légères des moulins à farine des cieux s'étendent en ondulations passagères, à partir de la calotte de tes monts gracieux jusqu'à tes petites rivières. La première cime des trois jumelles en est pénétrée jusqu'aux moelles. Comment pourrais-je te chanter, petit sapin, toi qui allonges ta tête dans ce gris blanc? Luxueuse tapisserie, griserie, rêverie, idéal de beauté par le vert noir tacheté. Ô flanc majestueux, que vous charmez les yeux. Ce n'est plus l'éclat de la verdure, c'est de la poésie pure. Autant de joyaux immortels, montagne, que tu es belle.
fin joyau, architecture céleste qui ne donne à l'âme aucune laisse. Je suis fou de tes beautés, jamais tu n'es pareille, jamais je te l'ai vue si belle. Et quand on domine, c'est partout une tapisserie inédite. Tableau parfait, peinture qui ne se fera jamais. Flot de beauté sur l'étendue de cet espace forestier. Drapeau, drapeau d'amour, drapeau déployé. Ô beauté qui ne peut être égalée. Voilà. Diane pourchasse la rime. Ses yeux de poétesse sont aussi pétillants que l'amour qui court comme un marathonnier. Le jugement dernier. Les clochers des cathédrales s'accrochent au ciel pontifical pour ne pas sombrer dans le scandale. Vont-ils s'effondrer de leur piédestal, ces bénitiers maudits, avec leur eau qui dort, pendant que des prêtres pervertis y lavent leurs torts? Dommage que les ablutions s'évaporent, mais pas les gestes qui déflorent. Ils n'étaient pas sous le lit, sous l'édredon, les monstres, les démons. Ils avaient un visage, un nom, ces profanateurs de l'âme qui agressaient pendant la sieste pour des plaisirs célestes. Ces abuseurs se donnaient l'absolution en allumant des lampions, pendant que leurs pensionnaires, de jeunes garçons pubères, vivaient en toute spiritualité un calvaire. Dommage que la prière ne les ait pas préservés de l'enfer. Ces gamins abusés, humiliés, recevaient la bénédiction pour leur génuflexion. Leurs voleurs d'enfance, en les noyant dans le silence et les chapelets de pénitence, mettaient sous clé leurs espérances. Dommage que la providence se cachait l'évidence. On se questionne sur la domination patriarcale des petits autochtones, ces esprits libres que l'on harcelait, déracinait, assimilait. Les séquelles du passé ne sont pas virtuelles. N'est-ce pas chèrement payé pour le salut éternel? Pour ces jeunes, le ciel, sans leur langue, leur culture, l'essentiel, était un paradis artificiel. Où se trouvait Gabriel? Où se trouvait leur ange gardien? Dommage, ils n'en savaient rien, ils étaient amérindiens. L'Église, dans sa tour d'ivoire, a failli à son devoir. Maintenant à la retraite, voilà ses prêtres sur la sellette, craignant que leurs statuettes descendent de leur socle, de leur tablette, et ne soient plus sourdes muettes. Coupables de concupiscence, de sodomie, de violence, existe-t-il une juste sentence pour les victimes et leur délivrance, après des années de souffrance, de souvenance et de chemin de croix? Dommage, mais la confession ne garantit pas la rédemption. Plus insidieuse que le silence, la dénonciation. Ne suffiront pas l'indignation, la pitié ou notre compassion pour cet ultime viol, la prescription. Au nom de l'épiscopat, le clergé était la loi. Sera-t-il imputable ici-bas? Qui sonnera le glas? Run away. Je fais des marathons de la course de fond pour ma forme musculaire, mon cardiovasculaire et pour prendre l'air. Je roule ma bosse véloce sans chercher la prouesse, la vitesse, le surmenage, je me ménage. Si je trébuche par mes gardes sur des embûches qui me retardent, à pas de course, avec mes ressources, j'avance impunément, à contre-vent, à contre-courant. Run away. Je cours en tandem avec un début d'emphysème qui m'époumonne, mais je me cramponne, mes amis me talonnent, un quatuor de testostérone gonflé d'hormones. Sur la voie goudronnée, plutôt que sur la piétonne, on nous klaxonne, postillonne, notre exaltation culmine et notre indiscipline. Dès qu'on a le pied à terre, on forme un clan super, portant fièrement un tatouage sous nos semelles à notre image. Run away. Je gravite, je suis en transit. La poursuite me sollicite à chaque relais. Sur le trajet, j'évalue mes progrès, j'ai la cadence. Ai-je l'endurance, la portance, l'adhérence pour cette longue distance? Qu'importe la performance. J'ai une hernie d'usure dans ma tubulure.
J'appréhende la déchirure, mais gonflée à bloc, même si je cloque. L'enflure, je n'en ai pure. Run, run, run away. Les écarts de température me mènent la vie dure. J'adapte ma technique aux conditions climatiques. Je ne suis pas un dégonflé, même exténué, vanné, esquinté, claqué, épuisé, oppressé. Je m'essouffle, mais je course. Run, run, run away. Je dérape sur une flaque et ce vent qui me claque, il ne faut pas que je craque. Pour chaque kilométrage, je fais du rattrapage. Sur les gravats, je le vois, le parcours est ingrat. Avec beaucoup de pression, je pousse à fond l'attraction. Je suis à crampons. J'ai de l'ambition, du courage, pas de décrochage. Run, run, run away. Dans les sillons, les vallons, je manque d'aplomb, une bifurcation dans une dénivellation, un moment d'inattention, un manque de réaction, et me voilà propulsé, lacéré dans le fossé, scarifié dans l'orgueil de n'avoir pas eu l'œil. Même si je ne saigne pas, à force de sparadrap, je ne m'en réchapperai pas. Je suis à plat. J'éclate et ce n'est pas de joie. Crevé à la tâche, jusqu'à ce qu'on me remâche, récupérant ma chair, je serai moins amer. Sauf qui peut, moi le pneu. Je deviendrai semelle, je me ferai la vie belle, reprenant la course à qui mieux, sans avoir la frousse, à jogger à vos trousses. Run, run, run. Arrête d'en avant, c'est à ton tour. Dans ma Pologne natale, j'ai reçu mon passeport pour venir ici vivre le confort illusoire, qui avec le bonheur n'a rien à voir. Mais c'est rien, je ne regrette rien, car le bonheur dans ce patelin, c'est mon jardin, que je façonne de mes deux mains. Et le passeport fait des malheurs. Je le sors au besoin de ma poche de couleur. Je me presse, je me garroche, je prends l'envol, je prends de l'essor, je prends de l'âge et de l'auteur. Et en français, en jardinant et en slamant, je me confronte à mon sort, à mon temps. Et ce faisant, au fil des jours galopants, dans mon très fort, je déterre laborieusement mon trésor, un vieux passeport, sans la date de préemption, qui donne le droit à tout moment de retourner à la maison. Immigré. Ne me parle pas de raison. On s'égare parfois par hasard. Un oui prononcé au mauvais moment. Un fantasme pris trop à la lettre. Certes, une curiosité si l'herbe est plus vert ailleurs et si le pain goûte pareil. Une fuite de soi trop endolorie. Une quête d'amour inachevée. Un conte héroïque qui débuta par « Il était une fois » et qui n'a pas de fin. Trésor caché au fond du fjord, où il fera bon de se jeter à bras ouverts pour amorcer le grand retour. Żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, serce płacze, już cię nigdy nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy. Dzwoń, dzwoń, dzwoń. Ona jedna tam została, jaskółeczka moja, moja mała, a ja biedny w obcej stronie, dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój
Puste powy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej dziewczynie. Hej, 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 soszoły, omijajcie góry, lasy, rzeki, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Merci bardzo. Notre prochain invité nous vient de Lac-Saint-Jean et j'ai le plaisir de vous présenter David. De Saint-Fulgence, à l'opposé du lac. Bleu. Quand je vous regarde, mademoiselle, vos yeux m'étincellent, m'ensorcellent, me harcèlent. Je plongerais volontiers dans cet univers aux couleurs océanes. Je me laisserais échouer sans rien demander d'autre qu'une infime parcelle de cette dentelle, cette ficelle, que tisse habilement votre cœur jusqu'à vos paupières, laissant paraître d'emblée un trésor caché, à conquérir ou encore à guérir. Si jamais vous me prenez dans vos filets, soyez honnête, soyez vrai. Ne soyez pas de ces femmes sirènes qui vous charment de leur atout flamboyant. Pour finir par vous engloutir au fond de l'océan. Vous croyez que je m'écarte un peu du sujet? J'ai pas l'impression de cette distraction. Parce que pour moi, le bleu, c'est le ciel, c'est la mer, c'est la terre, c'est notre terre-mère. Toutes ces belles créations que nous devons protéger, dues à leur vitalité et à leur grande beauté, nous laissent miroiter sans hésiter que vous faites bien partie, mesdames, du cadeau que la vie nous offre. Ah, les femmes, ça m'inspire. Rouge. Les troubadours l'associent à l'amour. En Afghanistan, c'est la couleur du sang. L'État islamiste tue de sang-froid. Les prêtres catholiques prennent des enfants comme proie. Les religions sont tous tordues et manipulatrices. Voyez par vous-même les séquelles et cicatrices. 12 hommes en jaquette qui boivent le sang du gourou. Et d'autres qui se font exploser la cervelle au nom d'Allah en pensant se retrouver sur un nuage avec 77 vierges en mangeant du Philadelphia. Quelles aberrations, ces adulations. Je déserte les religions, je refuse d'être un pion. Sinon, je me sens comme un taureau dans une corrida, je baisse la tête et je fonce dans le tas. Avec un brin plus de joie, parlons du rouge couleur d'amour. Un peu, beaucoup, passionnément, à la folie. Un peu nous apportera guère de résultats concluants, à moins que vous ne recherchiez encore une relation sans pétillant. Beaucoup vous parleront peut-être de bien des contre-coups, mais les gens ont peur de s'investir, de ressentir, de souffrir pour approfondir une relation qui pourrait les guérir. Il n'en demeure pas moins que, selon moi, c'est dans cette zone qu'on peut vivre un amour véritable. À condition, bien sûr, que le bonheur de l'autre ne soit qu'un complément du vôtre. Passionnément, ça ne dure pas longtemps. Les experts disent 3 ans. C'est bien peu dans la vie d'un homme. Pourquoi ne pas recommencer avec une autre personne pour vivre constamment dans ce passionnément? Désolé de vous déplaire, mais ceux qui choisissent cette sphère se réveilleront après bien des années avec le même manque à combler. Vivez cette passion, celle qui vous donne des papillons. On ne doit pas abuser de cette potion. Prenez une gorgée, savourez et vite, refermez le bouchon. À la folie, ça le dit, vous êtes devenu complètement gaga. Votre pensée est distorsionnée. On est même prêt à vous enfermer et jeter la clé. Vous croyez atteindre le nirvana. Vous êtes prêt à tuer pour elle. Vous êtes prêt à mourir pour lui. Sors vite de cette folie et cache le scalpel. Tu vois pas clair, t'es engourdi, abasourdi. La tête ne suit plus le cœur. Retrouvez votre âme et lâchez les armes avant qu'on ne vous condamne en place après avoir bu du lave-glace. La folie, ça explique bien des choses, mais ça n'excuse en rien les gestes qu'on pose. Vert. Quand je pense au vert, une image me vient en tête, les arbres. Ces êtres vivants qu'on néglige trop souvent. Leurs fils nous permettent depuis longtemps d'écrire de belles paroles dans la langue de Shakespeare. Mais on bûche aussi des arbres matures pour se torcher le derrière avec du cachemire. Heureusement, maintenant, la fibre recyclée existe. Vous me trouvez probablement bien pessimiste, moi je dirais plutôt réaliste. Les arbres nous abritent, ils nous réchauffent l'intérieur quand sa flamme crépite. Ils sont majestueux, ils se laissent valser malgré vents et marées.
D'un vert tendre au printemps, ils se transformeront au gré des saisons. Il y a de ceux qui, de leur nectar, nous régaleront jusqu'à notre part. Il y en a d'autres qui, de leur vertu, peuvent vous soigner, bien entendu. Parlez avec un ancêtre autochtone. Vous savez, ceux que les Blancs ont sortis des forêts pour les confiner et les forcer à oublier ce que la terre peut apporter. Il y en a encore qui pourraient vous dire que les arbres, ça respire. C'est pas une ressource renouvelable. D'ailleurs, il n'y en a pas de ressources renouvelables. On ne fera jamais attention aux ressources. C'est un prêt. Elles ne nous appartiennent pas. Et tant qu'il y aura un signe de pièce au cœur de l'arbre, aucun respect et aucune conscience ne mettront un terme à cette indifférence. Bon, gris, ok. Je ne sais pas s'il existe vraiment 50 nuances de gris. Pour moi, quand c'est pas blanc ou noir, c'est gris. Ces petits jeux-là, je connais pas trop. Dominant, dominé, je laisse ça aux animaux. J'aime bien trop les femmes pour prendre plaisir à les voir souffrir. Mettons qu'il y a des nuances auxquelles je ne m'attarderai pas trop. Bon, il y en a peut-être une couple qui me flatterait l'ego. Je m'aventurerai pas trop, c'est un sujet chaud. Non, mais le gris, je m'y retrouve bien souvent. Quand j'hésite par peur de changement, quand ma tête dit oui, quand ma tête dit oui, puis mon cœur dit non, quand je sais pas si ce choix-là, c'est le bon, je préfère être dans la zone grise, plutôt que d'être bloqué sur des idées bien précises. Au fond, ce ne sont que des interprétations, vraies ou faux, noir ou blanc. Est-ce vraiment important? À force d'essayer d'avoir raison, on finit par la perdre. Il n'y a aucune erreur possible si ce n'est pas nous autres le guide. Violet. J'ai le goût de finir avec le violet, communément appelé mauve. On dit que les fleurs mauves sont associées à la mort. Quand je regarde un iris ou une orchidée, je ne vois là aucun signe de mortalité. C'est sûr que si je croise une femme avec un iris mauve, probablement que je pars en courant. Elle va vouloir me sucer tout mon sang. Ouais, ça serait peut-être le fun, finalement. Ah, je fais des farces, bien évidemment. Mais pour une couleur de sous-vêtement, j'avoue que le mauve, ça me rend complètement du mauve. Je perds mes moyens, je viens soudainement raisin. Là, je me sens masculin. C'est bizarre ce que le mauve m'inspire, mais en tout cas, pour cette fois-là, ça va être ça. La prochaine. Marie Gauthier. Blanc comme le lin, cette page blanche où écrire des mots est la couleur du temps. Écrire des mots bigarrés, colorés. Pouvoir donner à ma prose le rose d'un ciel. Pouvoir inscrire une litanie à la boréalie. Écarrir quelques lignes malignes, renchérir sur la vie colorée, multiple de ces couleurs tant aimées, blanc comme ce lait qui perle derrière mes mots. Tant de malaise à se dire et parfois à se coucher sur papier. Voir le cristal du texte, frôler le cristallin des cieux dans tes yeux. Écrire le bleu des cieux, un camailleux textuel. Éplucher mes mots comme des cailleux d'ail, saveur ajoutée textuelle. L'assiette des mots se fait belle de jour devant sa carafe rouge vin. L'assiette des mots revêt ses couleurs d'apparat. Pourquoi les mots s'écriraient-ils toujours noir sur blanc? Comment les mots vivent sur la neige sans fondre? Comment les mots naîtraient au soleil sans fondre? Comme neige au soleil, mes mots disparaîtront jusqu'à m'accompagner, muets comme la tombe. Lorsque muettes, les mots danseront dans mon cerveau et valseront dans mon cœur et dans mon corps épars. Des particules de poèmes vaqueront encore dans mon lit, mon mort aux dents par devant. Onde de choc, couleur du temps, en mouvement sur la plage du moment, sur la page de cet instant, je veux voir ma prose en rose, que ma verve coule comme des étoiles, suave ou morose, s'arc-boutant, s'arc-en-cielant. Diamant de mes mots, je t'offre ce poème firmament, funambule des aurores, à lire à tout instant, ode du temps, odéon, nickel, splendeur en toutes lettres, sibyllin, pour éclairer ta vie, petit instant fugitif comme une fusée phrasée.
Je suis à toi et je fuse en toutes lettres vers un devenir multicolore, un texte versicolore à la hauteur de ma flore, à la juste mesure de ma pensée, parfois laurentienne. Écrire en 5 couleurs, pour moi juste un plaisir, exercice de bonheur, comme la tenue de mon journal de gratitude, un petit boomerang sur la quotidienneté, moment cristallé. Il est rare que je les écris avant l'heure du coucher, mais voici pour vous ce soir mes 5 gratitudes en avant sur leur temps, tout spécialement. 1. Contente d'avoir écrit. 2. Contente d'avoir été invitée ici, merci François. 3. Contente d'avoir eu cette opportunité de me mêler à des mots colorés, le cristal des bonheurs du quotidien, avec lesquels faire un collier pour obnubiler toutes mes vicissitudes. 4. Merci la vie de rencontrer les vôtres. 5. Merci d'avoir des oreilles pour écouter vos couleurs mises en mots avec brio et cristal. Bravo! Notre prochain invité. On ne peut pas s'affouter. François, c'est à ton tour. Cabotiner en prose ou en vers implique un style superficiel, n'importe quoi. Quelques prétextes suffisent. 5 couleurs ou une expression uniquement pour encourager l'imaginaire des participants en panne d'inspiration. Utiliser le thème suggéré reste un choix personnel, sans aucune garantie de résultat. T'en fais pas, papa, si ma vie est un fil, un circuit complexe d'accents circonflexes. Ton fils n'est pas une feuille volant au fil du vent, tourbillonnant sans savoir où il va, où il filera. Il fait confiance au destin et il suit son instinct, comme tu le fais encore. T'en fais pas, papa. Les jours passent pour moi comme pour toi. De lumière, ils éclairent mes propres aventures. Je n'ai plus peur du noir, car il m'inspire à rire d'hier et à imaginer mes lendemains. T'en fais pas, papa. À l'aube du 3e âge, si ton bateau est en mouillage, le mien prend le large. Sur la mer, sur ses vagues, j'affronte ses humeurs avec tout mon courage. Mon gouvernail, je le maintiens avec les courants marins, confiant d'avoir en moi les secrets d'un père navigateur, gréement de mon bonheur. On n'a même plus le choix de la couleur. Il faut sourire plus blanc que blanc. Le sourire des dentistes cache quelque chose, c'est clair. Ces faux créateurs de bonheur, parfaits bousilleurs de fraîcheur, moi qui rêve de vos lèvres, aussi roses qu'un crépuscule d'automne, se bidonner en cette fin de journée, à trop demander si tu es dedans, blanc dedans ou pas dedans. Rappelle partout à tout vent, rappelle de but en blanc, rappelle aux hommes, aux femmes, aux enfants, qu'au-delà de la mode, de l'argent, chaque sourire fait jaillir des perles de bonheur. Du 20e qui vient de passer, il reste des milliers d'histoires, d'un imaginaire débridé, tout un arsenal d'espoir au service de la liberté. Le 3e millénaire saura-t-il profiter de la chance, de l'expérience de nos pères, de leur esprit, de la science et de l'audace de nos mères? Venez-y voir, pensez-y, juste vous asseoir en pose de frénésie devant un café noir au café des érudits. Se souviendra-t-il des lumières de ces artistes de toutes couleurs installés à des années-lumière des conventions d'exploiteurs, forçant la main à l'univers? Entre plumes et encriers, bien avant notre époque, entre portable et vitalité, deux mondes s'entrechoquent, risquant de tout recommencer. Venez-y voir, pensez-y, juste vous asseoir,
en pose de frénésie, devant un café noir, au café des érudits. Elle est érudite, noir café. Après 2000 ans, sur l'orbite de notre périple, du placenta aux galaxies, parsemé d'étoiles dorées, aux caprices excentriques de leur destin singulier, le pendule se balance encore, entre le ciel et notre destin, quelques mois, quelques heures, en ces années-lumière, et un passé lié au futur, d'étranges paradoxes de l'éternité. À tout prendre, je me permets de vous dire, il vaut mieux choisir d'exister en l'exubérance de la beauté, assis à la table d'un café, au quai de la Mégisserie, en trinquant à la liberté. Merci.